Iba anogo, aser iba sarasadembaji, ni tatembang amen ta shitsü, tatembangbaji lokti dang sarasademtsü. Anungji, na timtem lir bang, na timtem akaba temang, shilem nungji nai yamai nem idang, aser Tsüngremi ne dak mapa inyaktsü. Ano kidang alir tema tema asenoki sarasademtsütsü. Na timtem kidang melir bangla, nai kidang shirakertem asoshi, yangi alirtem asoshi, nai sarasademjang ta asütsü. Anungji iba asoshi, ni Tsüngrem o ka, Mark 5:34 ji azünger, Yisui la dang ashi, tenü ne tamang agi na junga kümogo, tesünep nung oang, aser tashidak nungi junga liang. Tsüngrem o taküm o lir. Koi kati angashiogo, shibai Khrista dak tamang ayur, ne tamang agi na jungogo ta Tsüngrem o jagi ashir. Na kidang alitsü akok dang, ano yangi temeshi tela kidang mena alitsü akok, Tsüngremi ne tamang agi na aneptsüogo ta ashir. Amangdi. Asenok ajak tenüng amodi. Aser asenok külemi Tsüngrem dang taochi meshia, taneptsü meshia, shiangertem asoshi sarasademtsüdi. Külemi sarasademdi. O Tsüngrem, anogo tulu asoshi onoki na nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Tanü iba anogo tulu nung amangba purtem, nai anema toktsü nung iba tashi nung temeshi tela kidang arung. Nai onok arakzütsü tashi agütsür. Nai onok tangu sashitsü tashi agütsür. O Kibuba, na koda tulu lir. Tanü anogo Kibuba, iba temeshi amungnü amangba purtem külemi longjemer, timtem nung aliba purtem asoshi, kangshia aliba purtem asoshi, ana danga asem danga kü tenüng nung longjemra taneptsü lir ta asünung, manemertemi pei temang nung nemi ta tadang, onok külemi longjemer Yisu tenüng nung sarasademtsür. Shinga meten Yisu Khrista takokba tenüng nung, tashidak nai wadokang ta ozüng agütsür. Yisu tenüng nung, tashidak na oang ta ozüng agütsür. Nenok taküm Tsüngrem telaki ta shiko. Tsüngrem telaki dang tashidak alitsü makok. Yisu tenüng nung, talenba dak salatsü ozüng agütsür. Timtem agütsüba tashidak, yaretdaktsüba tashidak, Yisu Khrista takokba tenüng nung aneptsü asoshi, ne kiliri, ne tenüng agi teshiaoba sarasademtsür. Na koda tulu, Kibuba ne Tanela Temeshi ain meyokang. Kibuba Tsüngrem, radiation agiba light current dang nungi Tanela mi current ji tuluba lir, iba tashiji tuluba lir, iba Tanela ain jagi mi jagi item tashidak ajanga rongdokjang. Kibuba nai rongdokjang. Kodaker meyoker rongdokjang. Kibuba Tsüngrem, alimozü jentisa jenti chiarur. Aji saka tajungba makümi, yareta, yangi mena lir, yareta, pei kidang lir. Yaretba tashidak asoshi ne dang sarasademtsür. O Kibuba, ne Tanela Temeshi aina lur, ne chirtem, timtem repranga, oba nai kongshiang ni. Tanur chiyongtsü tosüla saka, langpang ma nungi tsükbaji, azü jagia machir mado oba. Aochiang ta ne dang mepitsür. Kiliri pei kibur teka sangshiba repranga ta ama. Yamaji Kibubai mapa tulu inyaktsü iba mapa nung, onoki ne madang atar. Timtemba puri ne tsütsü rangketer atar. Nüktsü mata daki. O Kibuba, kobi ka, kobi ka iba timtem yagi kangshitsü. Ne chirtem ado, nai na mesükba nung yangluba taküm ka kechiba papi kai timatemtsü oba. Ne sentsüwangshi asoshi, Ne tenüng olutsütsü asoshi, taküm Tsüngremi kü dak kongshiogo ta metettsü asoshi, Yisu tenüng nung anepang ta ne kiliri, ne tenüng nung ozüng agütsür. Yisu Khrista takokba tenüng nung tashidaki anema adokang ta ozüng agütsür. Tang temang shia dak nung oa adokang ta ozüng agütsür. Kechiba ne timtem agütsür. Na onok den inyaktsü, alitsü, tenüngdaktsü kecha maka, tashidak na oa adokang ta ozüng agütsür. Tematiba Tsüngrem, tematiba tashi, kodak Tsüngremer alur, ne kodak tenyari, iba tashidak timtem ajak ya na mindokjang. Kinük kisang kongsa, koba ki nung, koba tela ki nung, kongsa nüburtemi, ne dang ayimtena sarasademdagi, taneptsü atema mepir Kibuba. Nai parnok temenen nungi sang, alimashi talenba nungi sang, parnok ajak nem Kibuba nai taneptsü agüjang. Kibuba ne senti azü nung tashi lir, tashi lir, tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, sanzü nung, tashi lir, tashi lir, lir, tesüngmangtsü lir, senti sanja nozü nungji, Yisu senti azü nung taneptsü lir. Alima rangben aneptsüba Yisu. Alima temenen asoshi na kangki nung asüba ajanga, meimchir madak, amang anogo ajak nai pai toktsür. Arishi makar nem nai arishi agütsür. Sama tunu ta alirtem nung tanaben taküm agütsür. O Kibuba na koda tulu. Kibuba na koda tulu. Sentsüwangshi tamarenba Tsüngrem, nai meimchir timtem nung aliba shia dak nai kongshia, Oba nai taneptsü agüjang ni. Kibuba shibai telongtiba nung aliba ajakji angur. Temulungjang, telunglen, azü jajaba lenmang ajungaji meshitetjang, meshitetjang. Ayongnutsü ayimer ma, yamaji azüji jajadakjang. Kibuba Tsüngrem, poknung nung keta aliba tashidak ajakji nai temalen taneptsü agüjang. Kibuba tuku nung keta alibatemji, tebobok nung keta alibatemji ne tanelai taneptsü agüjang ni, meshitetjang, meshitetjang. Tangu sashitsü tashi agüjang. Kibuba tezü nung, aser tenüngla nung keta alibatemji, aser temesen nung keta alibatemji, aser Kibuba temulungjang nung keta alibatemji, tezü tera teloktep nung keta aliba tashidak, item ajak Yisu tenüng nung salatsü ozüng agütsür. Yisu tenüng nung anepang. Yisu tenüng nung na anepang. Kibuba Yisu tenüng nung mepishitsür. Tesüngmangtsü Tsüngrem, tesüngmangtsü Tembar Yisu, taneptsür tulutiba, ne tenüng teshiang teshi nung, ne tenüng agi taneptsü agütsür. Kibuba, na onok menen yongasü, aser na shiaru, shiaruba tashiji koda tulu lir. Tasübai na makok. Kibuba meimchir nem taya agütsütsü asoshi masü, saka na ajanga kümzüktsü na alima aru. Kibuba Yisu, tanü yangi, aser pei kidang mena alirtem ajak nem, ne taochi agüjang. Tsüngrem ne taochiji takin mano ta, arishi meshija, Tebu, Techir, Tanela Temeshi tenüng nung sarasademtsür majunga, ni mulung mama masü saka Kibuba nai mulung mama nang sang. Amen. Tsüngremi moajang. Tsüngrem külemtsü asoshi amangba pur ajak maneni pela shisa agizüker. Asenok ajak mechiyokti. Aser ibai Tsüngrem den jembiba mapang ka südaktsüdi. Ne taküm Tsüngrem dangi arua, nai Tsüngrem tebur ajung anguba, aser nai anguba Tsüngrem ne tanelai iba Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba mapangji südakjang. Kibuba oluba, Kibuba merenbaji, Kibuba sentsüwangshiji ne tanela tenük agi angutsüsa, nai Tsüngrem dang meshiang, aser iba temoatsü tanep asenoki agizükdi. Ne mulungjang nung nai sarasadema, Tangari mangashiaka ne mulungjang nung nai Tsüngrem den jembiba ka. Aser ibaji nai meteta aser memeteti aibelenba tem asoshi Tsüngrem dang tatok meshiang. Tsüngrem makinütsütem, Tsüngremi memulungbatem, tamangertemi meinyaktsüba mapatem aser bilembatem nai kar danga inyaka lir bangla, nai tanep, nai anguba Tsüngrem dang aser nai külemba Tsüngrem dang ne menen, ne tatok, nai meshitsü mulunger asü? Asenok tashi maiba liaka, asenok mapensaba Tsüngrem jashitsüsa asenoki hopta tepiyong inyaka aruaka, Tsüngremibo asenok kanga meimogo, Tsüngremi asenok kanga moatsüogo. Tsüngremi moatsübatem, Tsüngremi ne dang meimbatem züngdangtsü ibai mapang tajung lir, aser pa nem tenüngsang agütsütsü. Pai moatsüba asoshi, pai yariba asoshi, pai ajungba asoshi, pai kümzükba asoshi, na kümzükba, na moatsüba asoshi, nai Tsüngrem nem tenüngsang agüjang. Tamanger taküm shiai, pei asoshi bilemba dang masü, pei kibong asoshi bilemba dang masü. Saka adianutem, na maketa timtema aliba purtem, tejashi nung aliba purtem, okrong aliba purtem, Tsüngrem külemtsü mekokteti aliba purtem, nai kar danga ajurua lir bangla, nai parnok asoshi taoji meshia, nai Tsüngrem den jembiang. Alima khuret teinyaktsütem wadang aika dang lir. Aser iba alima senepa alitsü asoshi, Tsüngremi asenok nem lenir balala agütsüogo. Kibubai item lenirtem par mapa nung, par sentong, aser par tebilemba nung, kodakeri lenania, parnoki tajung bilemba nungji Tsüngrem teyari temoatsü lidakjang ta nai parnok asoshi sarasademjang. Iba arogo ajanga, Tsüngrem tenzükba aser ketangsüba nung, jenjang balala nung inyaka arur tenzükertem ya anir, nütsüng nübur ajaki shilem tajung agi arur. Iba arogo yagi ano, wadang tuluba inyaktsü, Tsüngrem dang tashi aser temoatsü koa ta nai Tsüngrem dang shiang. O temoatsüba ozü Tsüngrem, ne nem tenüngsang agütsür. Iba anepdang ne chirtemi shinoki ne dang sarasademer, ne den jembir, Kibuba nai angashiogo ta onoki tamang agi agizükteta ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba Tsüngrem, ne o ka angazüktsü, ne o angashitsü, aser na külemtsü, Tsüngremi mapang tajung moatsü nungji tenüngsang agüja. Iba mapang ya, onok taküm asoshi, onok tanela asoshi, temoatsüba mapang ka südakjang ta, na jaoka, ne taochi, ne shisatsü, aser ne temoatsü agina, ne dang mepishia, ne tenzükeri sarasademer, sentsüwangshi teti Kibur, ne meyongdang sang. Amen. Ken number 24, 24, hymn number 24, Na Takoksang Chuba. Ken number 24, asenok ajak külemi noktaker Tsüngrem tenüngsang agütsüdi. Na takoksang Chuba, ne tenüngsang tajang, ne ken tena, sentsüwangshi Tebu ajak nung takoksang arung onok madak yimsüsüa. O ishia kümsang, onok langnok bener, mepiang, ne nübur moajang, ne oa ta Bushiba nunga na alungma, seneptsüsang aru, na kuli agüja, tang mapang nung, temulung ajak nung, na yimsüsüangma, na ainela onok nungi tuma, asen prongla ka nung, tatem makai nasa, sangdakjangma, pa chuba kümji, onok nem ngudakja, teti tatem makai pa külemdi. Tsüngrem nem tenüngsang agüja, asenoki ter shilem aser temoatsü tenla bendenba agi, maneni Tsüngrem külemdi aser iba temeshi mapa inyaktsü, asen sanüker Reverend Kika Jamir pa dang mepishia asenar. Iba tela mulok agizüktsü asoshi, asenok ajak sarasadema temulung jang nung noktaka tadang. Ni asenok ajak tenüng nung sarasademtsü, külemi noktaka tadi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, nedak amangbapur koikati, kü ajak Yisu nem agütsür ta, mulung bensani tela dak yutsür ta, koikati ne temeshi tela daki benarogo. Tsüngrem, iba anogo tetelartem ajak, arishi anogo talang nai moajang, anema aliba taküm moajang. Ano ne dang tarutsü tonga telatsüsa, kilang kibong nung talubusa Tsüngremi moajang. Talen ajak len nai moajang. O Tsüngrem, tanü iba tela mulung nung koi ka arogo. Item yagi na sentsüwangshi asoshi, alima ajak len Khrista osang tajung peroktsü asoshi, Tsüngrem tatemba temeshi tela iba isüdakjang. Ne ain nung, ne tashi nung, Tsüngremer ain jagi iba tela meshitetjang. Aser ne tela dak azük arujangma. Yisu ajanga tiang lur Tsüngrem sarasademer, item ajunga nai mulungba manang sang. Amen. Ajak amen. Ni tanü asenok den azüngtsü shimtetba lai, Tenüngsangken 133. Tenüngsangken 133. Ajiang, atianutem külemi telongjem nung alitsü koda tajung aser jangratemtsü lir. Ibai tekolak nung senti tutsü alokba, koba pangsemo ma nung oda Aron pangsemo nung yanga aluba, pa sübutsü tatembanglak tashi aluba mesüka lir. Hermon tenem nung azüngtsü, Zion tenem madak aluba mesüka. Kechiyong yangji Kibubai temoatsü teti tatem maka taküm mela. Tsüngrem o ajanga asenok ajak maneni moajang. Tenüngsangken 133, ibai tukong asem dang lir, anungji asenok ajak ibaji lapoka tadi, aser külemi iba laishiba tukong angatettsü merangdi. Iba tenüngsangken ya, tamangertem telongjem nung aliba temoatsü indang yangi zülua lir. Christmas nung, Tsüngrem asenok den alitsü, Tsüngrem asenok den longjemtsü, iba alimai aruba indang asenoki angaogo aser angatetogo. Tanü asenoki reprangra bangla, Tsüngrem asenok den longjemtsüji tera temelaba, nisung o nisung na, tamanger o tamanger na jiang longjemtsü tasakba ta kümaoba mapang ka nung asenok alir. Tuluka aika tenteta odar aser ano tentettsü südi, telongjem amai saka telongjem mesütetba agi tenzükba lokti, tarlokji tenzüka, tenzüka, tenzüka aoba mapang ka nung asenok alir, aser yangji tamangertem ya shilem agia arur aser agia odar. Iba Tenüngsangken 133 ya, David chubai züluba, aser telongjem nung aliba temoatsü indang pai yangi zülua lir. Iba laishiba ya, Tenüngsangken ya, David chubai pa ken pezübuba aser tatembangbuba züluba, tesüsa züluba ka. Israel yimliji reprangra bangla David chuba, pa chuba aliba mapang, pai iba yimli ya longjemdaktsü. Pila alibatem ajakji yimli ka küma pai bener aru. Anungji David chubai Tsüngrem nem tenüngsang agüja, aya külemi alitsüji koda jangratemtsü ta zülubaji, pai experience asüba ka, pai ajangshiba ka, pai inyaker takok anguba temoatsü indang, pa testimony kuli süba ka lir ta asenoki iba laishiba tukong ya tama makazüka yudi. Tenüngsang Ken 133 tukong 1 ji asenoki repranga bangla. Adianutem, külemi telongjem nung alitsü koda tajung aser jangratemtsü ta zülua angutsü. Jerusalem tamangertem Jerusalemi küm nung ken parnoki tanela benjungi aor. Anungji Israel nunger tanela benjung Jerusalemi aoba nungji parnok kibong rangben asenok Christmas aser New Year nung arungni Christmas-i külemi aotsür, külemi amentsür aser kibong rangben külemi amenba amai, parnoka küm nung kena aobaji, parnoki Tsüngrem külemtsü asoshi, iba tenüngsang Tsüngrem nem agütsüba nungji adentsü asoshi, kinungertem ajak longjemer, kar jaka ana nungi, kar talang nungi asütsü, pei telidak nungi, pei alidak nungi, Jerusalem bushia Tsüngrem nem tenüngsang agütsütsü, Tsüngrem külemi küm nung ken aru. Aser kodang parnokji tanem tanemi oji nungi jajayonga arua, parnok Jerusalem atongtsü joko mapangji anasaba arudir, ait, ner arua lir na ya, ait, arung külemi odi arung, arung külemi arung ta, onoka odarko, onoka yashi adonga ya, onoka yamaji ya he, ozü family ai, arung külemi odi arung ta, kinunger adianutem tua, jaka balala nung alirtem tua, Jerusalem atongtsü anasajibo joko, arung arung ta kinungertem to bushitepa, tamangertemji longjemer külen Jerusalem matongdangji, parnokji külemi dang, arung külemi odini, külemi abusüdini ta, parnok o parnok na iba telongjem nung jagi, Jerusalem jagi parnoki bushia ao. Anungji parnok kodang Jerusalem anasa arur, Jerusalem jagi atongtsü mapang atonger, idangjibo kin balala saka parnok ajak to ajurteper, parnok nükjidong ka dang, Tsüngrem külemtsüba dang, Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba dang, Tsüngrem ajurutsü asoshi parnok arur, anungji parnok ajak nükjidong ka, mangdang ka dang ali nung, takineba ka dang, teinyaktsü ka dang ali nung, ibaji inyaktsü asoshi parnokji memeteti longjem, aser iba telongjem nungji parnok pelaseta temoatsü nung Jerusalem tonga aru. Anungji Davidi shinübaji, telongjem ta sübaji, ibaji aoaji, mangdang ka, takineba ka, teinyaktsü ka, iba nungji parnok longjembaji. It is good and pleasant ta shia lir. Telongjem nung alitsübaji kanga tajung aser pleasant ta asübaji jangratemtsü ta shia lir. Asenoki tatsüka kanga o makiner, temekonga joko laka toker ta asüba amai na, temekonga masü tatsüka masü saka, odang jangratemtsü ka, sü mapenyonga masüker, ta aser dang kanga junga aliba pleasant ta asüba. Telongjem nung alibaji yamajia ta tukong ka nungji shia lir. Bible translation balala nungji, tezüluba nungji balala angutsü saka, ajiang, Ibri Bible nung ajiang ta tenzüker. Ajiang, telongjem nung alitsüji koda jangratemtsü. The goodness of living together in unity is so good and very pleasant. Behold, ajiang, reprangang, marvel. Koda jangratemtsü. Na jangratembaji dang masü saka tangurtemjia. Parnoka jangratemraji, nenok longjemba nungji. Living together in unity is both good and pleasant. Kodang jangratemtsü ta asübaji asenoki angatettsü merangdir, English nung pleasant ta asübaji excellent, agreeable, aser beneficial ta shia lir. Excellent, onsara tajung. Ajaki hao ta shitettsüsa, agreeable. Aser ajak asoshi temoatsü, beneficial. Jenjang agütsüba, lap agütsüba taji. Aser ibaji, not only in the eyes of God, in the sight of God. Saka Tsüngremi angubaji dang masü, Tsüngrem asoshi dang jangratemtsüji masü saka nüburtem asoshia ibaji temoatsü aser jangratemtsü. Tenyar Mapa tapu 2 tukong 42 nungi züngar bangla, asenoki yangji zülua angutsü. Aser tenyartem tesayuba, telongjem, amtsük sangsaba, aser sarasademba nung parnoki akang akanga ali, aser nisung shia tetsübu agi asüng, kechiaser tesüngmangtsütem aser temaitsütem aika tenyartem ajanga inyak. Tamanger ajak külemi ali, aser oset ajak arok meyong aküm, parnoki parnok akaba osettem ayok, aser nisung shia nüngdak yari parnoki ajak nem lemsa agütsü. Aser kenü mati temulung ka ser parnok tenla kidang senep, kodang kidang amtsük sangsa, tepela aser takütsünü mulung sentsü agi parnok chiyongtsü chiyong, aser Tsüngrem tenüng sanga nisung ajaki parnok dang junga bilem, aser kenü mati kümzükba purtemji Kibubai parnok telok rongnung züngsemdaktsü. Tenyar Mapa nung shia alibaji mezüng tamangertem indang. Aser parnok longjembaji mamangertem asoshia tenükshitsü ka. Parnok longjembaji Tsüngrem temoatsü atenba liasü ta Tenyar Mapa tapu 2 tukong 42 nung zülua angutsü. The picture of unity. Ajiang, adianutem külemi telongjem nung alitsü koda tajung. Israel nungertem parnok mezüng, Israel nungertem iba lokti ya repranga bangla, parnok ya adianutem liasü. Aser parnok ya Israel nunger ta asüba jagi, parnoko parnok na aji keta senteba aliba mapang. Aser parnok ya tebu ka nung ya aruba, parnok ya tsürabur ano kanga dang anasa parnok otsütemji ano tanganütsü aliba mapang ka liasü. And as Christians, asenok tamangertema repranga bangla, kodang tamanger ka ta südir asenokji joko kibong ka lir. Asenokji adianu ka lir. Anungji asenoka yamaji longjemtsübaji tenüngdaktsü. Laishiba nung repranga bangla Kaini Abel tepset, Yosepbo teti nunger ayok, Yisu nütsünga parnok parnok na moputepba argument parnoka liasü. And as Christian in the church, asenoka tamanger lokti saka, asenoka tamangertem Laishibai melaba ama alitsü merangertem saka, asenoka aibenbo aseni bilemba ama masü, obang moputep, mepelatep, tebilemba saku mesüteti, pei takineba, pei tebilemba nung jembidangji, o tesüpra jembitsüsa akümer. Kenkenbo jashia bilemer, kenkenbo aina toktsü akümer. Saka asenok ajak tamanger ka. Aser asenok yamaji moputep, asenoki mangatetep liaka, asenok ajak Tsüngrem temeim agi asenok alentepdaktsütsübaji, Tenyar Mapa tapu 2 nung shia aliba amaji, Tenüngsang 133 nung ashibaji ataloktsübaji, asenok tamangertemi kati ka nem tatok agütsüba nungi dang adoktsü. The source of living together. Tukong 2 aser 3 nungji repranga bangla, kodang külemi lidir, iba külemi litetba, iba telongjem nung jagi kechi adoker. Ibai tekolak nung senti tutsü alokba, tukong 2-ji. Koba pangsemo ma nung oda Aron pangsemo nung yanga aluba, pa sübutsü tatem panglak tashi aluba mesüka lir. Aron kolak nung tutsü inoktsüba. Oil, tutsü ta süra bangla, Israel nunger mapang nung, iba ya kanga dang tabayutsü senti dang jembir. Asenok gari tutsü inokba ya masü, mesüra bangla nüngdak balala nung amshiba masü, saka iba tutsü ya parnoki nisung dak inoktsüba, aser teru nem tesa nem tajung aketba, iba refreshing, moisturizing, iba tutsüji liasü. Aser ano pai ashir, iba ya senti tutsü, precious. Iba ya tutsüji dang masü saka senti tutsü. Iba ya tekolak nung inokba, iba ya tekolak nung inoktsüba tutsü mesüker. Asenok kodang metemer kidang ya arudir, atianu kar kibok sema arudir, süngua agüjang ni, tzü jemdakjang ni ta, yamai sang ni, yangi menang ta, tajungtiba asenoki serve asür. Israel nunger yimli nung, parnoka kodang yamaji arudir, parnoki tutsü mezütsür, parnoki tutsü inoktsür. Turu nem, tesa nem tajungji, iba tutsü tajungtibaji, parnoki agütsür. Aser iba jagi parnok anisüngdaktsür. Israel nung parnok lisem lima asünungji mopung tesashi aoner, aser iba jagi skin ya akonger, anungji itemji indoktsü asoshi moisturizer amai parnoki iba tutsü ya kidangi arur shia nem tajungtiba anepalua agütsür. Hao tutsüji parnoki amshir, saka ano yangi aliba yabo Aaron ta shia lir. Aser iba yabo tekolak nung inoktsüba. Aser ano repranga bangla, tekolak nung inoktsü nung yimzüka alua, pai sübuba sü tatembalak tashiji, iba tutsü jagi mezü aluba. Kanga dang mulung satoka, lalua jenti inoktsüba, tepela agi aika inoktsüba aji. Aji agiang tekolak nung inokba jagi sü tatemang tashiji metena iba turu nem tajungji adokdaktsü. Yimalur, yimaluba, aser tukong asembuba nungji, tsüker, falling ta shia lir. Aser iba tutsüji Aaron kolak nung inoktsüba. Kodang Aaron ta südir, ano atemeta nübur ka masüba ya. The high priest. Anungji Israel nunger otsü nung, ano tutsü rongnunga high priest dak, temaba putir dak, putir tuluba dak inoktsübajibo kenungi balaka. Olive oil, myrrh, cinnamon, cassia, aser cane ta, iba tutsüji ajakji meyokteper turu nem tajungji, temaba putir dakji dang inoktsü ta, Anitet 30 tukong 22 nungi 33 tashi züngra bangla yangji zülua angutsü. Anungji tutsü mezütsüba, tutsü inoktsüba ja, akümtsübo, aser temoatsü agütsüba, aser temeim sayuba, saka ano item tutsü madakji alema, temaba putir dak inoktsübajibo, ano tutsü kenungi balaka, meyokteper kanga dang tebur junga, turu nem tajung adoktsüsa, ibaji inoktsüba lir. Aaron dak inoktsübaji, iba tutsüji yanga alubaji, pai sübuba, putiri sübuba, sü tatem malak tashiji yimalo. Iba tutsü, turu nem tajung aliba tutsü, ibaji yimzüka alu. Israel nunger temaba putiri sübuba tulaji, yangji parnok kin 12 tenüng ajak to zülur lir. Anungji koba tutsü ka, jenjang tulu aketba tutsü ka inoktsü. Iba tutsü jagi kin 12 tenüng zülua aliba dakji jenloka, iba dakji kongshia, iba tutsü turu nem jagi kin 12 dakji tangshia kongshia turu nemji parnok dak inoktsü ta David chubai züluba oji asenoki angatettsü merangdi. Tasembuba, oda Hermon tenem nungi azüngtsü aluba agi Zion tenem metendaktsüba ama ta shia lir. Tukong 3. Hermon tenem ya northern lima nung, Israel lima nung northern tesem nung lir. Aser iba ya Lebanon aser Syria den tangtepa, ngutepa lir. Aser iba ya the highest mountain in Israel. Aser iba altitude ya 9,000 feet above sea level. Iba Hermon tenem nung ya, aonungji kanga mokonga kümer, aser iba jagi azüngtsü agi tenemji yabanga toktsür, ta chinütsüka. Aser winter mapang nung aji snow agi iba ya süng adoker, aser Hermon tenemjibo kodanga dang aiji makonger, summer tatsük mapang nunga, paji kümküm kümküm adang, tachinütsüka süngu lemba süngu tu ajakji iba Hermon tenem nung alir. Zion, koba dang Jerusalem ta ajar, Zion tenem kong Jerusalem amanoka li, iba yabo southern part tsünglanglenji dang lir. Aser iba tenem yabo, tanga tenem dang nung ya tilaba 2400 feet above the sea level. Aser Hermon tenemji memesük. Yangibo tsünglu aiben marur. Aser iba yabo tenem tila asünungji yamaji azüngtsü agi kodanga mokongshir. Aser iba yabo tsüngsarusa mapang nung, tatsük talem mapang nung, kanga dang jangra matenba tesem ka lir. Anungji yangi tenem ana indang, tukong asem nung shia alibaji, Hermon aser Zion tenem. Iba indangji Davidi zülu. Hermon tenemji north nung lir, aser Zionji south nung lir. Saka pai züluba nungji, Hermon tenem nungi azüngtsü aluba agi Zion tenem metenerba aoba ama, telongjem tashi temoatsüji lir ta pai iba temoatsü indangji atishia zülu. The blessing. Kodang telongjem nung lidir, iba telongjem nung temoatsüji kechi alir, tukong asem pei, tatem manglenji asenoki repranga bangla. Hermon tenem nung azüngtsü, Zion tenem madak aluba mesüka, kechiyong yangji Kibubai temoatsü teti tatem maka taküm mela ta shia lir. Kodang telongjem lidir yangji Kibuba temoatsü teti tatem maka. Christmas mapang nung, revival mapang nung ta masü saka, mapang ajak nung, tia ajak nung, Tsüngrem temoatsü alitsüba tesembaji, kodang telongjem nung lidir yangji iba temoatsüji alir. God gives his blessing where believers live together in unity. Christian unity is a gift from God, and we still need to live it out in our lives. Telongjem nung alitsübaji Tsüngremi asenok meimchir nem agütsüba temoatsü ka lir, aser yamaji alitsübaji asenoki jangratsüla, merangtsüla. Iba Laishiba tukong nungjagi asenoki angateter, Tsüngrem temoatsüji nai akiner bangla, naji telongjem nungji atentsüla ta aoji. Kechiaser kodang telongjem lidir, kodang meimchir longjema lidir, iba tesem nungjibo Tsüngrem temoatsü mainshir yangji dang alir ta sü. Asenoki tukong asemji anoken züngdi. Hermon tenem nung azüngtsü, Zion tenem madak aluba mesüka, kechiyong yangji Kibuba temoatsü teti tatem maka taküm mela. Kechiyong ta shia lir. Aser tatemangji teti tatem maka mela. Melaba, English nung literally, God commanded that the blessing should stay there. Tatemang makai, iba telongjem nungjibo Tsüngrem temoatsüji teti alitsü atema, Tsüngremi command agütsü, ozüng agütsü ta sür ya. Meimchir kodang longjemdir iba nungjibo kü temoatsü tebiladaktsü yangjibo teti lidakjang ta Tsüngremi command agütsü koba. Tenüngsang 133 jagi asenok nem kechi angatetdaktsüner. Telongjemji temoatsü. Telongjemji tashi. Telongjem alidak Tsüngrem temoatsü mebilar. Temoatsü majuruba mapang ka. Asenok Aor ya ajurur masü südi. Telongjem nung temoatsü matenba ka. Küm ka süli, ka süli, ta asenoki ajururbo masü südi. Tamangertemi telongjem, tamangertemi temoatsü mungar bangla, tamanger lokti nungji temoatsü medenchira bangla, tetezü asenokji mulungjema ta sayuraji. Kechiaser Tsüngremi ozüng agütsübaji, kong telongjem lir yangji Tsüngrem temoatsü tebiladaktsü, kü temoatsü teti yangji lidaksang. Asenok temoatsü majurur lir bangla, kibong nung temoatsü majurur lir bangla, lokti nung temoatsü majurur lir bangla, Tsüngrem dang temoatsü meshitsübaji masü. Asenoko asenok na longjemtsübaji tongtibangba. Onoki meteta, Naga nunger longjemtsü telok tenzüker bangla, Aor inokjang. Iba leadership ji parnok nem agüjang. Parnok nem anidakjang, asenokbo tanidaker südi ta saru. Saka tanübo asenok medeni tangar aor. Tsüngrem temoatsü asenok madak malibaji kechi agi. Tenüngsang 133 David chubai pa tanela nung pai kin ajak longjemdaktsür, pai ajangshiba temoatsü ka Aori majangshibaji, Naga nungeri majangshibaji kechi tai. Revival agidangtsü akok. Asenoki sarasadema kanga dang pulua asü akok. Saka asenok mulungjemtsü tashibo Tsüngremer temoatsüji asenok madak matener. Newspaper nunga kanga dang pulua adokbaji asenok Aortem akok. Semchir ta asüba nungi tenzüker, par mepua ta, par longkümer ta, jamir ta. Asenok oa asenok na, asenok sasa, onok, onok ta telongjem sayur amai, saka Aor lokti nunga asüng, onok, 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 onok ta. Yimka nunga asüng, par tetsü, par kin, par tebu, par semchir, semchir ta na newspaper nung adoktar. Yimka longjemtsüba nungi paksüka aor, medeni akümer, ner temoatsü anguba nungji tangar medendaktsü liasür. Tebutep tangar dang putepa sayutsü asoshi ta asenoki interpret asür. Saka asenok tangar matenser asenok kecha longjembaji, ibajibo telongjem masüji. Kechiaser Tsüngremi asenok jatetba ya, Aor jatetba ya, mulung kimong bushia Tsüngrem osang tajung asenok dangi bener arubaji, nenok longkümer asoshi bener arutsüba masü. Nenok jamir asoshi bener arutsüba masü. Nenok pongener asoshi bener arutsüba masü. Nenok Aortem asoshi bener arutsüba masü. Saka Naga nunger ajak asoshi bener arutsüba Khrista osang tajungbaji lir. Asenok sasüba asoshi masü. Asenok putepa lira ojang ta jembiba pututem masü. Saka ajak puteptsüba tashi ka, temoatsü ka, Tsüngremi agütsüdi aser sür nung, iba temoatsüji magizük liasüba yimkongjibo koda tamashi asütsü. Telongjem tenteter amai, saka tangar medendaktsüba telongjem süra bangla ibajibo telongjem masüji. Telongjem tenteter, saka iba telongjem nung tangar medendaktsü lisüra bangla, tangarbo exclude südi süra bangla, yangjibo Tsüngrem temoatsüji malitsüji. Aaron kolak nung tutsü inoktsüba, pa pangsü nungi tenzüka aluba agi, pa sü ajunga meten alu, aser pa sü tetezü, David-i shinübaji, Israel kin 12 tenüng zülua aliba ajak nungji, teru nem aliba tutsü jagi metenzüka ludaktsü. Telongjem nung lidi süra bangla, Aor dak nung ya adokba tesanem tajungji, terunem tajungji, tanga kintem daka menemtsüsa asenoka litettsüla. Tamanger telongjem tashiji ibaji ashirba lir. Arungja, asenoki telongjem asoshi jembidi. Telongjem nung alitsü asenoki jangradi arung. Kechiaser iba telongjem nungji dang Tsüngrem temoatsü alitsü. Iba telongjem nungji dang Tsüngremer tashi maneni jungkai adoktsü. Tamalen Tsüngrem tenzüker reprangdang, tamalen Tsüngrem mapa inyakertem ranglokdang, tesüngmangtsü aküm ketar bangba, temoatsü sar bangba, tenük süngar bangba. Kechi agi, Naga nunger ajak longjemtsü jembiba, Naga nunger ajak Nagaland nung alirtem ajak ya ka dang dang, parnok mulungjang nung temeim sayuang. Azükba army temi merenshiba otsütem aika lirji. Tsüngrem osang tajung, ozü kin masü tangar kin dang ashitsü asoshi, parnoka angatetdaktsütsü ta asüba nükjidong nung, pei taküma mapa yoi Tsüngrem osang tajung bener aoba agi, army temi idang idar ta merenshia azükba iba ara ka aor Tsüngrem tenzükertem aika iba lima nungi pilaogo. Aser aji kechi agi, tangar asoshi bilemba agi. Aser aji kechi agi, tangar moatsütsü jangraba agi. Aser aji kechi agi, Naga nunger ajak, Nagaland nung aliba nüburtem ajakji longjemdaktsütsü mulungba jangraba, iba tamang, iba shisatsü tajung aliba jagi, iba temoatsüji akishi, iba temoatsü nungji liaru. Ni tanü o ka shidi. Ni ketsü koba na dang ashiba o. Nibo kechi sener koma liner odang alitsü kü mulunga. Ketsü ashi kechiba. Nenadi alima nung Tsüngrem pelatsüsa tajung aika inyaker. Tsüngrem kanga dang pelar anungji onok jangratemba dang alir. Anungji kecha tetsüba malia. Mashi mashi aliyonga Tsüngremi memerenshitsü ta ni parnok dang ashi. Kübok ya shi, kenadi toksüba temoatsü nung na liangko, aser na tanur lirji, ner tanurja, nai toksüba temoatsü nungji alitsüsa merangama. Shinaka onok aor, onok aor ta asenoki jembir to. Asen tsüraburi junga aliba jagi nema danga jembir. Asen chir ya, asenok mapang temer külen, onok aor, onok aor ta nema danga jembitsü mejembitsü. Bilemdangjo. Kokroker atsüka, tangari na aor ta shia lir ta ser akseta, asen semchirji jajaba putu ka arura bangla, ibaji ko otsüla obula nunger asen tsürabur tai masü saka ana tai asü. Nai tanü meliteter bangla ner chir, ner semchir talidak makatsü. Tsürabur temoatsü nung ni alir, saka ni meliteter bangla ozü jala jabaso kechi jenjang nung toksüsü. Anungji Tsüngrem temoatsüji lidaktsüdi sür bangla Tsüngrem akümtsübua, Tsüngremi mulungba nungji asenok longjema alitsübaji tenüngdaksaja. Aor yabo tangar chilua iba lokti masü. Tangar yang asenok aor chilua ir. Parnok lemsaner lemsang. Saka asenokbo lemsaba nung meteni, telongjem, telongjem tashi abentsübaji, asenok iba khuretji alitsüla, tamanger shia ibaji alitsüla. Aser kodang iba khuretji asenoki yudir, iba temoatsüji Tsüngremi yangjibo guarantee agütsür, yangjibo, it is commanded that it should stay there. Iba temoatsüjibo tangaleni bener maor. Anungji iba telongjem alitsüba nungji asenok ajaki sarasademtsü, asenok ajaki shilem agitsü, takartemi rongsen agütsütsü, shisazünübo agütsütsü, aser tenla tajung agüja. Longjemba nungji asenoki Tsüngrem temoatsü meshia atatsübaji, asenok tamanger tajung kaka südi arungta, iba o ajanga ayongzüker, Tsüngremi asenok ajak moajang. Ken number 233. 233. Khrista teka nung metaloker. Asenok ajak külemi noktaker Tsüngrem tenüngsang atendi. Koda puterba koda pela lir, Khrista teka nung metaloker. Koda moatsü koda tesünep, Khrista teka nung metaloker. Metaloker, timtem ajak nung kümzüker. Metaloker, Khrista teka nung metaloker. Kechi inyakdir koleni odir, Khrista teka nung metaloker. Lenmang sentsüprang teti akümtsü, Khrista teka nung metaloker. Metaloker, timtem ajak nung kümzüker. Metaloker, Khrista teka nung metaloker. Ni kü lenmang nung kecha metsübur, Khrista teka nung metaloker. Kibur kü den lir, kü den sünep lir, Khrista teka nung metaloker. Metaloker, timtem ajak nung kümzüker. Metaloker, Khrista teka nung metaloker. Ajak mendi. Tsüngremi tekülemertem ajak maneni moajang, sarasademdi. Kibuba, ne temoatsü tulu asoshi ne nem tenüngsang agütsüra, ne o nai onok den asangsang nung atangjiba nung nai atalokjang, aser yamaji iba temoatsü onok nem ngudakjang. O Tsüngrem, ne tenzükeri merajemba, item ajak rajemdaktsütsü asoshi, Tsüngrem ne tashi ain agi amangba purtem den nai tanela nung parnok den jembiang, pongmang mangdang ajanga parnok den jembiang, aser nai parnok moajang. Kibuba, ne chirtem iba tekülem ki pela süda toktsüdi. Kibong khuret balala liaka, item ajak tizüka litetba tamanger asütsü. Tepela temoatsü jenti aruaka, kodanga na mamatokba tamangertem asütsü. Aser tia aji nung kodakeri len aniba meteta jajaba taküm asütsü. Tsüngrem nai item nüburtem, ne chirtem moajang. Nai kümzükang, nai lenaniang. Pela süda ne tekülem daki arutsü Kibubai ano mapang tajung, arishi tajung, onok ajak nem Kibubai moajang. Yisu tenüng sanga temoatsü meshia senshir sentsüwangshi teti Kibur ne meyongdang sang. Amen. Aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, aki onok moajang. Amen.